Itum pulo ke Inglongpho ke itum chini meka, Inglongpho ke RKMS pu. CM sir ta ningje titi ke. RKMS, netum ke RKMS, RKMS first Inglongpho president pute Amarsing Tisso. Chiningjeje le, nangtum athengno do-i lahai abai ke nangtum along record do tahai. Si halahai do apotsi, lahai abang ke recorded ahormu pina apotsi, lahai patutedet nangji. Lahai patutedet pen jonghailo pulote automatic amethang si vangpo. Eri chikime thengdong pini ropli ropho tahai. Original apotsi do tahailo. Abinong pinang apotsi do tahailo. Seta halatum do atum aphanta kepangrum thuji aphan ilitum bor-i nangji pen lake sungse ne theklong abang ke. Ri chikime thengtom ke lake sungse. Isivet kedo-i ke lake ri chikime thengtom ke sungse pherere. Voiphit seta RKMS ke RKMS chedon nangji, New KSA pen Inglongpho alabang jongsi jongdak hailo pulote KSA isivet do-i pu nangtum athengno pen pudun.